Kaubru Khupo 24 YouTube channel wo nrao joto no phai kaham, akhe tini ni update no Maharashtra ni ching yo chung salai na. Maharashtra wo 20,995 coronavirus tamai ha, akhe brouh thainai khebu 443. Brouh 24 arrest khe ha Assam wo, mami hing khe Assam ni keha junior doctor no attack khemo ni baoh ye. Bharat haktor India wo 24 hour ni bsing yo 1,32,788 coronavirus case tamai ha, akhe 24 hour bsing yo brouh thainai khebu 3,207. Takhu rao, aini video nrao daily nai tong khe nrao si khna, ang aini video Kaubru juge ni ang mai yama nrao no sung. Tini yo khe ang nrao no sung nai, fresh no le Kaubru bai le ma hing yag, mane poriskar hingmo to uaingsa kau thanng khna, fresh no chini Kaubru bai ma hing yag. Nrao sa ye khnari di comment section wo, akhe daily bodei khe sunglai ye chung sasuh mailai tong na hing ye ang aini bkha wo chung, nrao kma chung comment section wo sa khnari di khakcha. Uttar Pradesh ni keha state board, class 12 rao ni exam ongmai nai phainai tal July yo hing ye sa ha DYCM Dinesh Sharma. RBSE, Rajasthan Board of Secondary Education, class 10 bai class 12 ni exam ongnai de ong ya sinai tini yo meeting khelai nai Rajasthan ni Education Minister akhe tere houhgra minister rao. Gas cylinder peh ye brouh kechaih thoi ha. Akhe brouh kesni khebu dera ye hospital wo taoh wo admit ong ye tong ou. Bo pah ong ha Uttar Pradesh ni Gonda district wo. Tamil Nadu wo class 1 ching yo class 8 ni jora porikha ri ya mani brao no pah pass khe pai nai hing ye sa ha Director of Elementary Education. CBSE, Central Board of Secondary Education, class 12 ni exam cancel khe pai khe Madhya Pradesh Board ni class 12 ni exam pho cancel khe ha hing ye sa ha Madhya Pradesh ni Chief Minister Shivraj Singh Chauhan. Iran wo keha warship torthaoh khenaima hor choung ye tui kluh sing tha. Delhi yo 579 coronavirus tamai ha, akhe 103 brouh coronavirus mai ye thoi ha. Kaubru Khupo 24 YouTube channel ni subscriber rao taoh ni jora pho chini WhatsApp group join khe ya kho hing khe nrao join khe mai nai, tola wo keha link tong ou, aro click khe ye nrao join khe pai di chini WhatsApp group wo. Nrao join khe pho unnecessary message ta ri di, phuaing kaham saja kaham, akhe tere samung chuyamo ta ri di, sudu khupo ni khui ye. Abo mai nai chung khupo silai tongnai bo ye abo group snam sei. Akhe khakchang ha nrao joto no, akhe nrao ni pal no share khe ya, nrao share khe di, nrao joto jon keha keha share khe khe chini channel daiphut grow mai na hing ye asa ou. Tini bo le bo sa no, akhe taoh ni jora pho Kaubru Khupo 24 YouTube channel no subscribe khe ya kho hing khe khe di, mami hing khe nung hamyagmo kau, nini kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupo no khnai tongnai bo ye. Khakchang ha joto safe khe tonglai di.